khareli Tangkhul āwo āyibingna themlāk eina leikasā, chuilāk kahai status li khangkāmi kahai chiwui ngam khayā chili langsolaga, ithumwui comfort zone chili makānshokngaila, ithum langkasowui alungli yaireklāk eina, discipline maleilākla ringthui kahai youth hina chungmei da khui. Ina exam thāda khalei, tamda khaleibing yangkhanta, yangkhavā chitharan Tangkhulnaobing hi kachungkha hi discipline maleimana. Ngathor lairik pāra, ngazin pāra kaji awui schedule mangavāmana. Thāda pāngai thang pā, mapāngai thang mapā da discipline akhala maleila ithum alungli ngateihang eina thāda kharewui khararchan nganākha ithum Tangkhul arui arui youths bingwui lairik katam hi ngazanlāk eina kala yaireklāk eina tamda lei chiwui vangna da hāngngai. Kakathumali Tangkhulnaobing hi isolate sānaira, individualistic sānaira. Atam akhawui khararnaobingwui khararchan khanganā chitharan athum Tangkhulnao katong hi khokkha sālaga lairikla pāngarum, khavāt chi yangngarumlaga akhana akhawui theikhamei chi share sāngaroklaga exam thāsai kaji shai. Kha aruihon thonwui Tangkhulnao khayang chitharan Tangkhulnaobing hi kachungkha hi individualistic sālāk eina amang isolate sāhaiphunglaga lairik exam thāngarok sādalei, lairik pāngarok sādalei. Hi iwui theikakhuili ithum teolāk kahai miyur hina hiyākha isolative sāthuihaiakha, individualistic sāthuihaiakha, ithum long kala ithumwui miyur hi ngazan phalungra kajipa chi hāngngai.